Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibni Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Wa la haula wa la quwwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para alim ulama, para kiai, para ustaz, para guru ngaji, para tokoh masyarakat, sadhâjâna sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, sè kaulâ hormatè, sè kaulâ cintaè. Khususèpon dâ' ka salèrana sè molja, guru kita bersama, ghi ka'dinto Kiai Haji Athaullah As'ad, matta'anallah bi tuli hayatihi asy-syarifah, wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid daraini, amin. Juga dâ' ka para dewan guru, para wali murid, bapak murid, ibu murid, juga dâ' ka para panitia, sadhâjâna sè kaulâ hormatè, sè kaulâ cintaè, juga dâ' ka para hadirin hadirat, muslimin muslimat sè èrahmatè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, è malem mangkèn kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto bisa hadir apolong bâdâ neng sèttong majelis sè sangat molja, sè sangat saè. Majelis ka'dinto èkoca' majelis sè sangat saè, sangat molja, karena majelis ka'dinto adalah majelis ilmu. Sobung majelis sè lebbi saè daripada majelis ilmu. Juga majelis ka'dinto termasuk majelis zikir, majelis sholawat. Insyaallah, majelis sè saè ka'dinto nyebbhâbbhâghi kaulâ sareng panjhennengngan sè hadir ka'dinto dhâddhi orèng saè. Amin. Orèng saè ka'dinto pangghunana bâdâ neng sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma amin. Juga malar moghâ hadir kaulâ sareng panjhennengngan è majelis ka'dinto nyebbhâbbhâghi kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto dhâddhi orèng sè bhâjjhrâ salamet dhunnya akhèrat. Èparèngè husnul khotimah indal maut, ollè syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi, èparèngè sehat wal afiyah, lanjhâng omor fi thaatillah wa thaatir Rasul, jhughân èparèngè tekka' hajat sareng Allah, èparèngè ghâmpang rejekkèna sareng Allah, èberri' rejekkè sè bânnya', halal bân barokah. Jhughân moghâ-moghâ ana'-ana' kaulâ sareng panjhennengngan sè asakola bâdâ neng ka'dinto madrasah dhâddhi ana' sè soleh solehah, dhâddhi ana' sè tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhâddhi ana' sè ngebhâktè dâ' ka orèng towa-towa'an. Amin, Allahumma amin. Para rabu sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Anapa majelis ka'dinto mè' èkoca' majelis sè sangat saè? Sabâb Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ka'dinto adhâbu, "Idza marartum bi riyadil jannah farta'u." Mon kakè teppa' lan-jhâlân, teppa' ajhâlânan pas katemmo, atemmo kebbhunan sowarghâ, ngèdhing teppa' ajhâlânan dâ' Pasuruan otabâ dâ' Bângèl, ngèdhing bâdâ kebbhunan sowarghâ, maka farta'u. Aghâbung kakè, maso' kakè, noro' kakè. Nèka parèntana Kanjeng Nabi. Mon bâdâ kebbhunan sowarghâ, soro aghâbung. Maka para sahabat ka'dinto mèreng dhâbu ka'dinto ta' paham sahabat nèka. Masa' bâdâ neng dhunnya kebbhunan sowarghâ? Karena ta' paham, Para sahabat ka'dinto atanya ka Ghustè Kanjeng Nabi. Dan nèka mesthèna kodhu ètèro bi' kaulâ sareng panjhennengngan. Manabi panjhennengngan ta' onèng hokomma nèka halal napa haram, nèka jhubâ' napa bhâghus, nèka ollè napa enten. Atanya dâ' kèyaè. Atanya dâ' ustad, atanya dâ' ghuru. Nah, nèka tèro. Sahabat ta' paham. "Wa ma riyadul jannah ya Rasulullah?" Kanjeng Nabi, napa bâdâ neng dhunnya kebbhunan sowarghâ, Kanjeng Nabi? Ta' ghi' kebbhunan sowarghâ nèka bâdâ neng akhèrat. Ghu-lagghu bâdâ neng ngarsana Allah. Maka Kanjeng Nabi ajâwâb, "Majalisul ilm." Wa fi riwayatin, "Hilaqul dzikr, hilaqul dzikri." Lho, bâdâ. Kebbhunan sowarghâ neng dhunnya jâ bâdâ. Kebbhunan sowarghâ neng dhunnya, iyâ jârèya majelis èlmo. Hajat mangkèn ka'dinto majelis èlmo. Ana'-ana' kaulâ sareng panjhennengngan sè asakola ka'dinto madrasah, nèka jhughân termasuk kebbhunan sowarghâ. Pondhuk nèka jhughân termasuk kebbhunan sowarghâ. Pangajiân neng dâlem Habib Taufik, neng pondhuk Habib Taufik, apa, neng Masjid Jami', neng pondhuk Habib Taufik. Pangajiân èlmo nèka sè èsebbhut kebbhunan sowarghâ sè bâdâ neng dhunnya. Otabâ majelis dzikir. Majelis dzikir, bâdâ dzikir, bâdâ sholawatan. Dan nèka termasuk kebbhunan sowarghâ. Nah, nèka artèna, Pak, Bu. Orèng ka'dinto manabi ta' toman maso', ta' toman bergabung dâ' ka majelis èlmo, ta' toman maso' dâ' ka kebbhunan sowarghâ sè bâdâ neng dhunnya, ta' toman ngajhi. Bâdâ pangajiân ka'dinto ta' toman hadir. Bâdâ acara haul ta' toman hadir. Berarti orèng ka'dinto ta' toman maso' dâ' ka kebbhunan sowarghâ sè bâdâ neng dhunnya. Maka orèng ka'dinto ta' bisa maso' dâ' ka sowarghâna Allah. Ta' bisa maso' dâ' ka kebbhunan sowarghâ sè bâdâ neng akhèrat. Anapa ma' sanèka? Karena Kanjeng Nabi adhâbu, "Aktsaru ma yudkhilun nasal jannata taqwallah wa husnul khuluq." Ka'dinto dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, nya'-bânnya'an parkara sè mamaso' manossa dâ' ka sowarghâna Allah, èngghi ka'dinto taqwallah, tako' dâ' ka Allah. Sè nomer duwâ', husnul khuluq, akhlakka bhâghus, budi pekertèna saè. Parkara duwâ' nèka sè bânnya' mamaso'aghi manossa dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka ta' bisa èpèsa nèka. Bâdâ orèng taqwa Allah, tako' dâ' ka Allah, tapè ta' husnul khuluq, ta' bisa maso' sowarghâ. Bâdâ orèng akhlakka bhâghus, tapè ta' tako' dâ' ka Allah, ta' bisa maso' sowarghâ. Duwâ'-duwâ' nèka kodhu aghândhèng. Nah, terros, orèng ka'dinto ta' bisa dhâddhi orèng sè tako' dâ' ka Allah. Orèng ka'dinto ta' bisa dhâddhi orèng sè berakhlakul karimah, hajâ akhlak ka Ghustè Kanjeng Nabi, kecuali orèng ka'dinto andi' èlmo. Kecuali orèng ka'dinto ghellem ngajhi. Kecuali orèng ka'dinto ampo maso' dâ' ka kebbhunan sowarghâ sè bâdâ neng dhunnya. Orèng ahli entar dâ' ka acara intihan, acara haul, bâdâ pangajiân Habib Taufik hadir, pangajiân neng Kramat, neng pondhuk Mandiman hadir. Nèka termasuk kebbhunan sowarghâ. Orèng sè ampo hadir ka kebbhunan sowarghâ ka'dinto, orèng sè bisa dhâddhi orèng sè tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng ka'dinto sè bisa andi' akhlak sè molja, akhlak hajâ, akhlakka Ghustè Kanjeng Nabi. Maka, orèng mon ta' bisa, mon ta' toman maso' dâ' ka kebbhunan sowarghâ sè bâdâ neng dhunnya, maka orèng ka'dinto rèpot sè maso'a dâ' ka kebbhunan sowarghâna Allah sè bâdâ neng akhèrat. Alhamdulillah, kaulâ sapanjhennengngan termasuk orèng sè ampo hadir maso' dâ' ka kebbhunan sowarghâ sè bâdâ neng dhunnya. Alhamdulillah, ana'-ana' kaulâ sapanjhennengngan bâdâ neng kebbhunan sowarghâ sè bâdâ neng dhunnya. Mon andi' biaya, tingkattaghi, sabâ' ka pondhuk, mè' tamba saè, mè' tamba bânnya' ollèna èlmo. Nah, nèka. Alhamdulillah, moghâ-moghâ lebbuna kaulâ sareng panjhennengngan dâ' ka kebbhunan sowarghâ sè bâdâ è dhunnya ka'dinto, ka'dinto nyebbhâbbhâghi kaulâ sareng panjhennengngan paghi' maso' dâ' ka kebbhun sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala sè bâdâ è akhèrat, bâdâ è ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma. Takwa nèka napa, Pak? Bu, onèng panjhennengngan takwa nèka? Nah? Onèng takwa nèka. Tako' dâ' ka Allah nèka dâ' remma. Takwa nèka, ca'èpon dhâbuna ulama, èngghi ka'dinto, imtithalu awamirillah wajtinabu nawahi. Takwa ka'dinto ngalaksana'aghi parènta-parèntana Allah. Allah parènta dâ' kaulâ sareng panjhennengngan sholat, ayo sholat. Sholat kalabân bhâghus, kalabân teppa' sarat rukunna. Allah parènta dâ' kaulâ sareng panjhennengngan soro apasa, ayo apasa kalabân samporna, kalabân bhâghus. Allah parènta dâ' kaulâ sareng panjhennengngan soro azakat, ayo zakat, penuhin zakat ka'dinto. Allah parènta dâ' kaulâ sareng panjhennengngan kodhu ngangghuy akhlak sè bhâghus, ayo berakhlak sè bhâghus, sopan santun, hormat dâ' ka sè towa, rahmat dâ' ka sè ngodâ, perhatian dâ' ka orèng Islam. Nèka takwa nèka, ngalaksana'aghi parènta-parèntana Allah. Panjhennengngan, Bu, sebagai orèng binè', èparènta sareng syarè'at sareng Allah kodhu ta'at dâ' ka sè lakè'. Kodhu ta'at. Ta' ollè mangalama' dâ' sè lakè', kodhu. Ta' ollè mangalama'. Jhâ' mokka'an kodhung. Lah nèka, nyèwèn jhughân nyèwèn dâ' ka laranganna Ghustè Allah. Allah ngelarang dâ' kaulâ sareng panjhennengngan ta' ollè maksiat, aja maksiat. Allah ngelarang dâ' kaulâ sareng panjhennengngan ta' ollè ngakan pèssè riba, aja ngakan pèssè riba. Allah ngelarang dâ' kaulâ sareng panjhennengngan ta' ollè ngènom khamar, jhâ' ngènom khamar. Allah ngelarang dâ' kaulâ sareng panjhennengngan ta' ollè zina, jhâ' zina. Nah, nèka sè koca' takwa nèka. Lho, orèng mon bisa ngalaksana'aghi parèntana Allah, bân nyèwèn dâ' ka larangan-laranganna Allah, nèka sè èsebbhut orèng sè tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng ka'dinto sè bhâkal maso' dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah, orèng bisa tako' dâ' ka Allah, itu kan ta' kennèng bhunten kalabân èlmo. Kodhu ngajhi, bân èlmona èamallaghi. Mon ta' èamallaghi, ta' bisa. Ngajhi tok, ta' èamallaghi, ta' kèra tako' sampèyan. Bân polè ca'èpon ulama, tako' ka'dinto, takwa ka'dinto, sabilun musilun ilaihi, ilallah. Bân polè takwa dâ' Allah, tako' dâ' ka Allah ka'dinto jhâlân sè bisa madâpa' kaulâ sareng panjhennengngan dâ' ka ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takwa ka'dinto sè bisa nyebbhâbbhâghi kaulâ sareng panjhennengngan maso' dâ' ka sowarghâna Allah, apangghi kalabân Allah. Laènna takwa ta' bisa. Makana, ca'èpon Kanjeng Nabi, nya'-bânnya'an parkara sè mamaso' manossa dâ' ka sowarghâ, taqwallah, tako' dâ' ka Allah sareng bhâghus pakartè. Nah, husnul khuluq ka'dinto termasuk min taqwallah. Orèng mon ongghu-ongghu tako' dâ' ka Allah, orèng ka'dinto pastè bhâghus pakartèna. Karena mon bâdâ orèng èkoca' orèng jârèya orèng sè tako' dâ' ka Allah, tapè akhlak ta' bhâghus, oh, bânnè. Nèka termasuk bânnè orèng sè akhlaknya bhâghus. Karena bânnè termasuk orèng sè tako' dâ' ka Allah. Karena orèng ka'dinto mon ongghuwân tako' dâ' ka Allah, maka orèng ka'dinto pastè berakhlakul karimah. Akhlakka saè, ta' kèra pèsowan. Ta' kèra ngomong jorok. Ta' kèra ngomong porno. Mon orèng ka'dinto ongghu tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah adhâbu è dâlem Al-Qur'an, "Wattaqullah." Kaulâ sareng panjhennengngan èparènta sareng Allah kodhu tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa'lamu annallaha ma'al muttaqin." Allah adhâbu dalam Al-Qur'an, perlu èkataowè bahwasanya Allah jârèya selalu bersama orèng-orèng sè tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artèna aku maso' dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhughân Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu è dâlem Al-Qur'an, "Matsalul jannatil lati wu'idal muttaqun." Sowarghâ ka'dinto èsiyappaghi kaangghuy orèng-orèng sè tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng mon tako' dâ' ka Allah, tako'na ongghuwân, èsiyappaghi sowarghâ. Maso' dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon orèng ta' tako', èsiyappaghi naraka. Naraka kennengnga mon ta' tako' dâ' ka Allah. Ta' nyalannaghi parèntana Allah, ta' ngalaksana'aghi parèntana Allah, ta' nyauwèn dâ' ka laranganna Allah. Maka orèng ka'dinto èsiyappaghi naraka. Na'udzubillah min. Jhughân Allah adhâbu è dâlem Al-Qur'an, "Wa uzlifatil jannatu lil muttaqin." Jhughân sowarghâ ka'dinto èpasemma' dâ' ka orèng-orèng sè tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semma' orèng mon tako' dâ' ka Allah, semma' dâ' ka sowarghâ, artèna maso' dâ' ka sowarghâ. Mon orèng ka'dinto ta' tako' dâ' ka Allah, jhâu dâri sowarghâ, semma' dâ' ka narakana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na'udzubillahi min. Maka ka'dinto, torè èlmo sè lampon ètarèma dâri para habaib, para ulama, èamallaghi, ma' dhâddhi èlmo sè manfaat, ma' dhâddhiyaghi èlmo sè nyabâbbhâghi kaulâ sapanjhennengngan ka'dinto dhâddhi orèng sè tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga kaulâ sapanjhennengngan èsiyappaghi sowarghâ paghi' bâdâ ngarsana Allah. Sehingga kaulâ sapanjhennengngan sareng para ghuru, sareng para ulama maso' dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Ghânèka pidato abit napa sakejjhâ'? Bu, sakejjhâ' napa abit, Bu? Pak, abit napa sakejjhâ', Pak? Kaulâ tanya dâ' Bapak, Bu. Jadi sampè' sè jawab, bâkal sampè' nèka senneng abit sampè' nèka. Pak, abit napa sakejjhâ'? Mbok kaulâ sè jawab. Nèka Bapak ta' kuat abit, nèka Bapak. Sedengan wae, ya. Iki mon bâdâ kiai sè dâteng, kaulâ toron, ngghi. Tapè paham gitu bahasa kaulâ, ngghi? Mon ta' paham, kaulâ bahasa Inggris wae, kaulâ. Pikir padâ ta' paham. Paham, ngghi? Alhamdulillah. Ibnu Mas'ud ka'dinto toman adhâbu nga' nèka, "Ni'mal majlis, majlisul ladzi tunsyaru fihil hikmah wa turja fihir rahmah, wa hiya majalisuz dzikri." Ghus-bhâghussa majlis, ghus-bhâghussa parkompolan. Ka'dinto ca'èpon Ibnu Mas'ud, èngghi ka'dinto majlis sè ka'emma majlis ka'dinto èangghuy nerrangngaghi èlmo, èangghuy marèngè onèng dâ' ka orèng ka'dinto napa? Bahwasanya nèka wajib, bahwasanya nèka haram, bahwasanya nèka ta' saè, nèka saè, nèka sonnat, nèka makruh. Lho, majlis sè nerrangngaghi èlmo ka'dinto sè èkoca' majlis sè saè. Saè mongghu Allah nèka. Bânnè saè mongghu manossa. Mon saè mongghu manossa, ta' parlo. Sè penting nèka saè mongghuna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaangghuy kaulâ sareng panjhennengngan jhughân nga' nèka. Manabi bâdâ orèng ngoca', panjhennengngan èkoca' orèng sè jhubâ', ta' ponapa, sè penting mongghu Allah sè palèng bhâghus. Lha nèka sè penting. Daripada sampèyan mongghu orèng bhâghus, tapè mongghu Allah jhubâ', naraka kennengnga. Makana, majlis sè saè mongghu Allah, èngghi ka'dinto majlis sè nerrangngaghi tentang èlmo. Jhughân majlis sè ka'emma majlis ka'dinto bisa èarep-arep, bisa ollè rahmatta Ghustè Allah. Ghi majlis ka'dinto malem mangkèn ka'dinto sè nyabâbbhâghi kaulâ sareng panjhennengngan bhâkal ollè rahmatta Ghustè Allah. Rahmat nèka penting napa ta' penting, Pak? Bu, penting napa ta' penting, Bu? Penting ta' ghi? Lerres penting, pènter sampèyan, Bu. Sèra belajar, Bu. Rahmat Allah ka'dinto penting, Pak. Bu, karena Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka'dinto adhâbu, orèng jârèya maso' dâ' ka sowarghâ, jârèya bânnè karena amalla. Adâ' orèng jârèya maso' dâ' sowarghâ karena amalla, tadâ'. Maka malaèkat, anu, para sahabat mèreng dhâbuna Kanjeng Nabi nganèka atanya dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. "Wala anta ya Rasulullah?" Panjhennengngan jhughân, Kanjeng Nabi, maso' sowarghâ bânnè karena amalla? Kanjeng Nabi ajâwâb, "Wala ana." Makè engko' rèya maso' sowarghâ bânnè karena tang amal. Tapè karena rahmatta Ghustè Allah. Makanya ka'dinto rahmat nèka penting. Makanya kalèro mon bâdâ orèng ngoca', "Engko' ta' osa sholat, engko' ta' osa pasa." Karena bânnè sholat, bânnè pasa sè malebbhu dâ' ka sowarghâ. Sè malebbhu dâ' ka sowarghâ ajâ rahmat Allah. Bhender orèng nèka ngoca' sanèka, Pak. Bu. Tapè kalèrona orèng nèka, kalèro. Karena napa? Orèng ka'dinto mon ta' sholat, mon ta' pasa, mon ta' bânnya' ngalakonè amal sè bhâghus, orèng ka'dinto ta' bhâkal ollè rahmatta Ghustè Allah. Jârèya sè sholat bhâi ta' mestè ollè rahmatta Allah, pas dhâddhi ta' sholat lagi. Nah, nèka buktèna Kanjeng Nabi, sè bânnya' amalla, sè bhâghus, sè samporna amalla, ollè rahmatta Allah, èpalebbhu dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dâ' remma carana ghun sampè' jenengan ka'dinto terro ollè rahmatta Allah? Ca'èpon dhâbuna ulama, "Mabda'ur rahmah fi'lul khair." Carana manabi kaulâ sampè' jenengan ka'dinto terro ollè rahmatta Ghustè Allah, èngghi ka'dinto kaulâ sampè' jenengan kodhu ngalakonè kabhâghusân, kodhu bânnya' ngalakonè amal sè bhâghus, amal sè saè. Hadir dâ' ka majlis èlmo kadhi malem mangkèn ka'dinto termasuk fi'lul khair. Hadir ka acara haul, maulid, manakiban, serakalan, nèka sè èkoca' fi'lul khair. Ka'dinto sè nyebbhâbbhâghi kaulâ sareng panjhennengngan ollè rahmatta Ghustè Allah. Nèka. Makana orèng nèka mon bânnya' ngalakonè kabhâghusân, bâh, bhâkal ollè rahmatta Allah, bhâkal maso' dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mator moghâ hadir kaulâ sareng panjhennengngan dâ' ka'dinto majlis ollè rahmat dâri ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Èdhâbuwâghi, "Inda dzikri sholihin tanzilur rahmat wal barakat." Ca'èpon dhâbuna ulama, mon èsebbhut nyamana orèng soleh, mon èsebbhut nyamana kiyaè, ulama, ka'dinto bhâkal toron rahmat bân barokah dâri ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tantona ghellâ' èmolaè kalabân nyebbhut nyamana orèng-orèng soleh, ta' ghi? Pas Fatihah dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, Fatihah dâ' ka Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, Fatihah dâ' ka para ghuru, dâ' ka Kiai Abdul Karim, dâ' ka Kiai As'ad, dâ' ka Kiai Thoyyib, dâ' ka Kiai Abdul Karim Thoyyib, dâ' ka Kiai Ahmad Nawawi, bân laèn-laèn, pas èsebbhut. Makana, è malem mangkèn, insyaallah bhâkal toron rahmat karena kaulâ sareng panjhennengngan ampon nyebbhut orèng-orèng soleh. Thank you. Nyebbhut orèng soleh, nèka bhâkal toron rahmat, barokah. Fa kaifa bimujalasatihim? Napa polè è malem mangkèn kaulâ sareng panjhennengngan bânnè ghun karo nyebbhut orèng soleh, bânnè ghun karo nyebbhut ulama, bânnè ghun karo nyebbhut nyamana kiyaè. Tapè è malem mangkèn kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto apolong, bisa ngabâs dâ' ka ulama, bisa ngabâs dâ' ka orèng soleh, maka tantona malem mangkèn ka'dinto pastè bhâkal toron rahmat bân barokah dâri ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyebbhut orèng soleh bhâkal toron rahmat. Wa kaifa bidzikri ra'isis sholihin. Napa polè Mon kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto nyebbhut pamimpinna orèng soleh. Sèra pamimpinna orèng soleh? Ayo, sapa sè tao? Sèra pamimpin orèng soleh? Ghustè Kanjeng Nabi. Ghellâ' kaulâ sareng panjhennengngan ampon Fatihah dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Bacaan-bacaan sholawat, lah nèka. Nyebbhut orèng soleh bhâi toron rahmat, napa polè? Nyebbhut pamimpin orèng soleh, èngghi ka'dinto Ghustè Kanjeng Nabi, maka è malem mangkèn ka'dinto 100 persen abdhina yakin bhâkal toron rahmat bân barokah dâri ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma amin. Para rabu, sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Dhâddhi, majlis ka'dinto sangat molja, Pak, Bu. Sangat molja, sampè' dâri moljana Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto toman adhâbu nga' nèka, "Huduru majlisi ilmin afdalu min alfi rak'atin, wa iyadati alfi marid, wa syahadati alfi janazah." Kanjeng Nabi toman adhâbu nga' nèka. Hadir kaulâ sareng panjhennengngan dâ' ka majlis èlmo kadhi malem mangkèn ka'dinto, nèka ca'èpon Kanjeng Nabi lebbi utama, lebbi bhâghus, lebbi rajâ ghânjhârânna tènèmbhâng kaulâ sareng panjhennengngan asholat 1000 rakaat. Toman sampèyan sholat 1000 rakaat? Terro onèng kaulâ mon nèko modella. Ajhâk 1000, 20 rakaat bhâi mon, ngghi. Nèka 1000 rakaat nèka. Ghi' ètambâi polè sareng Kanjeng Nabi. Sholat 1000 rakaat sareng napa? Nyambhângan 1000 orèng sakè'. Toman nyambhângan 1000 orèng sakè' sampèyan? Nah, toman. Tello' bhâi karowan. Padahal nyambhângan orèng sakè' ka'dinto ghânjhârânna rajâ, Pak. Loh, rajâ. Karena napa? Karena nyambhângan orèng sakè' ka'dinto mabhunga dâ' ka atèna orèng Islam. Sè ka'ma mabhunga atèna orèng Islam, ka'dinto nyebbhâbbhâghi èsaporana dhusa. Lah nèka rajâ ghânjhârânna. Lah nèka 1000 orèng sakè' nèka. 1000 orèng sakè'. Ghi' ètambâi polè sareng Kanjeng Nabi. Sholat 1000 rakaat, nyambhângan 1000 orèng sakè', sareng nyolatèn 1000 orèng matè. Toman, Pak, sampèyan nyolatèn 1000 orèng matè? Nah, ta' toman. Duwâ' bhâi ngara mon sampèyan. Padahal napa nyolatèn sèttong orèng matè. Mon orèng matè ka'dinto èsapora dhusana sareng Allah, sampèyan nyolatèn kan ora èsapora dhusana. Ora èsapora dhusana. Oh, bu'-embu' ngèrè, engko' ta' iso sholat jenazah dâ' remma. Mon bu'-embu' nèka, mon bapa' nèka la nyolatèn orèng matè sè la èsapora. Kor sampèyan nèka ta' ngrongo nglakènè entar dâ' takziah, ollè kèya ghânjhârân, Bu. Ollè jhughân. Nèka nyamana dhâddhi orèng binè' nèka. Dhâddhi tello' nèka ghi èghândhèng. Sholat 1000 rakaat, nyambhângan 1000 orèng sakè', nyolatèn 1000 orèng matè, tello' nèka èghândhèng kabbhi. Èghândhèng kabbhi nèka ghânjhârânna ghi' lebbi rajâ, lebbi afdol panjhennengngan hadir majelis èlmo. Kadhi malem mangkèn ka'dinto. Makana adâ' majelis lebbi bhâghus daripada majelis èlmo nèka tadâ'. Luar biasa majelis èlmo ka'dinto. Makana, pacakang ngajhi sampèyan. Pacakang hadir dâ' kebbhunan sowarghâ. Ka'dinto sè nyebbhâbbhâghi kaulâ sareng panjhennengngan maso' dâ' ka kebbhunan sowarghâ sè bâdâ neng akhèrat. Jhâ' les-males. Jhughân dâri moljâna majelis ka'dinto, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam toman adhâbu, "Innal malaikata latadha'u ajnihataha li thalibil ilm ridhan bima yasna'." Ca'èpon Kanjeng Nabi, para malaèkat ka'dinto nyabâ' kalèmbângnga. Malaèkat nèka bâdâ kalèmbângnga, Pak. Nyabâ' kalèmbângnga bâdâ neng di attas orèng-orèng sè nyarè èlmo. Nah, kadhi malem mangkèn ka'dinto, malaèkat ka'dinto bâdâ neng attas kaulâ panjhennengngan. Kalèmbângnga bâdâ neng attas kaulâ sareng panjhennengngan nèka. Napa tojjhuna nèka? Ridhon bima yasna. Artèna malaèkat ka'dinto senneng, lebur, ridho dâ' ka orèng-orèng sè nyarè èlmona Ghustè Allah. Artèna malaèkat ka'dinto kan èpakon Pangèran. Tantona Allah ka'dinto sè ridho dâ' ka orèng-orèng sè nyarè, makana, insya Allah, kalau sama jenengan palèman dâri majlis ka'dinto, bhâkal ollè rahmat bân barokah, jhughân ollè ridhona Ghustè Allah. Alhamdulillah. Ka'ab Al-Ahbar. Ka'ab Al-Ahbar ka'dinto termasuk tabi'in dari negara Yaman. Ka'ab Al-Ahbar ka'dinto termasuk orang Yahudi. Orang Yahudi masuk Islam è zamanna Sayyidina Umar ibn Al-Khattab. Ka'ab Al-Ahbar ka'dinto adhâbu sanèka, "Lau anna thawaba majalisil ilm bada linnas laqtatalu alaihi hatta yatruka kullu dhi imaratin imaratahu wa kullu dhi suqin suqahu." Ca'èpon Ka'ab, ompama ghânjhârânna majlis èlmo kadhi malem mangkèn ka'dinto, ghânjhârân majlis èlmo bada linnas, ètampa'aghi dâ' ka manossa. Manossa ka'dinto bisa nèngalè dâ' ka ghânjhârânna majlis èlmo. Kaulâ sareng panjhennengngan bisa nèngalè dâ' ka ghânjhârânna majlis èlmo. Laqtatalu. Maka kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto bhâkal abuwâng, Pak. Bhâkal akèkèt, salèng matè'èn. Ompamana tèngal dâ' ka ghânjhârânna majlis èlmo. Dâri napa sampè' salèng matè'èn? Dâri rajâna ghânjhârânna majlis èlmo. Dâri istimewana ghânjhârânna majlis èlmo. Dâri pentingnga ghânjhârânna majlis èlmo. Sampè' rebbhu'ân salèng matè'èn. Ya, ontong ta' katèngal. Mon katèngal, kaulâ matè kadâ', kaulâ pendatang kaulâ. Èngghi. Èngghi. Dâri rajâna, dâri istimewana ghânjhârânna majlis èlmo, hatta yatruka kullu dhi imaratin imaratahu. Sampè' orèng sè andi' jabatan sè tèngghi, sè ghânjhârânna atosan juta, nèka jhughân nèngghâllaghi nèka jabatan ka'dinto. Parlo ngarebbhu' ghânjhârânna majlis èlmo. Dâri rajâna, dâri istimewana ghânjhârânna majlis èlmo, èdinggâllaghi jabatanna ka'dinto. Wa kullu dhi suqin suqahu. Orèng sè andi' pasar rajâ, sè omsetta atosan juta, nèka jhughân nèngghâllaghi nèka pasar ka'dinto. Èdinggâllaghi. Parlo ngarebbhu' ghânjhârânna majlis èlmo. Dâri rajâna, dâri istimewana, dâri pentingnga ghânjhârânna majlis èlmo. Alhamdulillah, kaulâ sareng panjhennengngan mangkèn hadir bâdâ neng majlis èlmo. Insyaallah kaulâ sareng panjhennengngan bhâkal ollè ghânjhârânna majlis èlmo sè sangat istimewa ka'dinto. Amin. Allahumma. Nèka mangkana kalèro mon orèng ka'dinto males hadir ka majlis èlmo, nèka kalèro. Cè' kalèrona sara. Karna majlis èlmo ka'dinto sè nyebbhâbbhâghi kaulâ sareng panjhennengngan paghi' maso' dâ' ka kebbhunanna sowarghâna Allah sè bâdâ neng akhèrat. Maka dâri ka'dinto, ayo dukung ana' kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto sakola bâdâ neng ka'dinto. Jhâ' kala bi' ana', Pak, Bu. Mon ana' males ta' ghellem sakola, jhâ' dâremma carana. Kor sakola kakè, Cong, mèla ghiriyâ ko'. Mènta apa kakè torot, è? Lho, nga' nèka. Kambi ko' tako'en, kakè mon ta' sakola ghi' apa, è? Dhâddhi ahli naraka. Lho, nga' nèka, jhâ' torot. Ana' ta' sakola dinah la, ta' apa-apa la. Bahaya sampèyan ngoca' sanèka nèka. Bahaya. Nèka Kè Yato ampon la rabu. Jhâ' nama, ampon apa terros, ya? Terros. Nèka pon sampèyan dekat tunggal peleran. Cè' nyaman sampèyan ro-nyoro nèka, Bu. Sampèyan nèka ngajhi nèka mènangkana murid. Mè' bâdâ murid ngator ghuru nèka. Dâri cinta nèka ka èlmo, ya. Para Rabu sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Acara ka'dinto acara ikhtibar, ghi. Imtihan, salameddhân, ghi. Salameddhâ ana'-ana' kaulâ sapanjhennengngan sè sakola bâdâ neng madrasah ka'dinto, ghi. Malar moghâ dhâddhi ana' sè soleh solehah, dhâddhi ana' sè tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhâddhi ana' sè ngabhâktè dâ' ka orèng towa duwâ'ân, dhâddhi ana' sè èbângga'aghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Kaulâ sareng panjhennengngan sebagai orèng towa, sebagai orèng seppo, ka'dinto kodhu ngatè-ngatè, Pak, Bu, ngatè-ngatè. Aja' sampè' ana' kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto napa? Salah pergaulan. Nèka parlo atè-atè nèka. Jhâ' sampè' salah pergaulan. Karena mon sampè' salah pergaulan, akhirnya ta' ghellem sakola. Akhirnya ta' ghellem belajar, ta' ghellem ngajhi, ta' ghellem mondhuk. Lah nèka. Mon sampè' ta' ghellem mondhuk, lah nèka bahaya kaangghuy kaulâ sareng panjhennengngan. Sabâb ana' ka'dinto bisa dhâddhi moso kaangghuy kaulâ sareng panjhennengngan. Bahaya mon dhâddhi moso. Èngghi ghi' kènè' ta' amoso dâ' sampèyan, tapè ghu-lagghu neng akhèrat. Nuntut. Mon kaulâ sareng panjhennengngan ta' nyakola'aghi ana' ka'dinto dâ' ka madrasah, kecuali sampèyan bisa ngurus dhibi' ta' pa-napa. Sakèrana ana' sampèyan ngartè èlmo, bisa sholat, bisa wudu, dhâddhi orèng sè tako' dâ' ka Allah, ta' pa-napa ta' sakola. Tapè mon nèko model ta' bisa sampèyan. Bisa sampèyan, Bu? Pak, bisa sampèyan? Mon bisa, ta' pa-napa ta' usah sakola. Tapè mon ta' bisa, wajib sampèyan nyakola'aghi ka'dinto. Nèka bâdâ dhâbu dâri Zubair, dâri Urwah bin Zubair. Urwah bin Zubair nèka toman adhâbu ngan kala nèka parlo èwaspadai kaangghuy kaulâ sareng panjhennengngan sebagai orèng towa. Nèka bânnya' kejadian nèka. Mon nèka ta' èperhatiyaghi, mon terjadi dâ' kaulâ sareng panjhennengngan, nèka bisa nyebabaghi kaulâ sareng panjhennengngan sebagai orèng towa, nèka bisa celaka, bisa bahaya. Ana' ka'dinto bisa dhâddhi moso. Urwah bin Zubair toman adhâbu ngan nèka. "Azhadun nas fil alim ahluhu wa jiranuhu." Manossa, orèng sè palèng cuek dâ' ka orèng alèm. Onèng cuek sampèyan, Pak? Bu, cuek onèng. Sè palèng ta' ngarèken dâ' ka orèng alèm, sè palèng anti dâ' ka orèng alèm, ngarèmèyaghi dâ' ka orèng alèm, èngghi ka'dinto ahluhu. Ahluhu nèka bâdâ artè duwâ' ahluhu nèka. Ahluhu nèka ahli, bisa èkoca' keluargana. Dhâddhi, kan bânnya' mangkèn ana'na kèyaè, ana'na ustad, tapè budhu. Bânnya' napa ta' bânnya'? Lah nèka, karena ana' ka'dinto cuek dâ' ka èlmona bapa'na. Dâ' ka alèmma bapa'na cuek ta' èrèken, sehingga dhâddhi orèng budhu. Bapa'na ustad. Ta' ngajhi dâ' ka bapa'na, akhèrra dhâddhi orèng budhu. Lah nèka sè parlo èwaspadai, bahaya nèka. Sè nomer duwâ', artè sè nomer duwâ', ahlu nèka èngghi ka'dinto padâ orèng alèm, padâ kèyaèna, padâ ustadda, bânnya' napa ta' bânnya', padâ kèyaèna saling jaga gengsi. Ustad sè A ta' ghellem ngajhi dâ' ustad sè B. Ustad sè B ta' ghellem ngajhi dâ' ustad sè A. Padahal padâ alèmma. Mesthèna kodhu saling perhatian, kodhu saling ngajhi. Mon neng Hadramut nèka walaupun orèng ka'dinto padâ alèmma, nèka padâ ngajhi. Bâdâ kèyaè orèng alèm A, bâdâ kèyaè alèm B, nèka sè A ngajhi dâ' B, sè B ngajhi dâ' A. Lho, nèka. Lah, nèka termasuk orèng sè ta' napa? Ta' cuek dâ' ka èlmo. Padâ ngajhina, mangkana mon è Hadramaut itu walaupun la alèm ghi' èsebbhut tolaba, ghi' èsebbhut santrè, karena ghi' ghellem ngajhi. Lah kan kodhuna orèng alèm nga' nèka ta' ollè, orèng alèm ka'dinto ambu ngajhi ta' ollè. Mon bâdâ orèng alèm, la masa alèm ta' ngajhi polè, bânnè orèng alèm nyamana nèka. Lah nèka. Dhâddhi sè nomor dua, ahlu. Ahlu sè nomor dua èngghi ka'dinto padâ orèng alèm. Nèka cuek. Sè terakhir nèka, sè penting kaangghuy sampèyan. Sèra polè orèng sè cuek dâ' ka orèng alèm, sè ta' ngarèken dâ' ka orèng alèm, èngghi ka'dinto wa jiranuhu, tatangghâna. Tatangghâna. Sampèyan atatangghâ bi' kiyaè, atatangghâ bi' ustad, ta' ngajhi sampèyan. Sampèyan atatangghâ bi' madrasah, atatangghâ bi' pondhuk. Ana'na ta' èpaso' dâ' madrasah, ta' èpasakola dâ' madrasah. Ana'na ta' èpamondhuk, lha nèka termasuk azhadun nas. Orèng sè cuek dâ' ka orèng alèm, nèka bahaya nèka. Bahaya nèka. Mangkana bâdâ dhâbu, "Al-qurbu hijab." Kedekatan nèka bisa dhâddhi penghalang. Semma' justru dhâddhi jauh karena bâdâ penghalang ka'dinto. Dan nèka sè kodhu èwaspadai kaangghuy sampèyan panjhennengngan. Karena ca'èpon dhâbuna ulama, ana' ka'dinto èsebbhut roihanah. Roihanah ka'dinto napa? Hiburan. Roihanah ka'dinto wewangian daripada aroma surgawi. Karena ana' mulai lahir sampai umur 7 taon, nèka ro'om bâuna. Dhâddhi walaupun ta' mandi kassa', èciom kan nyaman lagi. Èngghi, mon ta' mandi ta' nyaman lagi. Lah bânnè roihanah nyaman. Dhâddhi ana' nèka èsebbhut roihanah karena bâdâ aroma surgawi. Dhâddhi mon èciom masa kan nyaman bâuna. Terros ètegghu nèka nyennengngaghi. Mangkana mon adâ' ana' kènè' ghi' durung di bâbâna omor 7 taon nèka, mangkana keluar dari lako lesso, palèman katèngghâl ana', senneng. Karena roihanah, hiburan. Nèka mulai lahir sampai omor 7 taon. Nèka èkoca' roihanah. Ya, sè marèngès nèka, dari 7 taon dâ' ka 7 taon selanjutnya. Dari omor 7 taon sampai omor 14 taon, sampai balik. Nèka sè bahaya. Nèka èsebbhut wazir. Èsebbhut wazir, beban, tanggungan. Dhâddhi, mulai omor 7 taon nèka kan ana' kodhu èdidik, èsoro solat, èajhâri aghâma. Mon ta' solat, soro tokol. Tapè nokola sakèrana ta' nyakè'aghi. Nèka èsebbhut wazir. Lah, mulai omor 7 taon sampai 14 taon, mon panjhennengngan adidik ana' ka'dinto sukses, ana' ka'dinto dhâddhi orèng sè ahli ibadah, ana' ka'dinto dhâddhi ana' sè ngabhâktè ka orèng towa duwâ'ân, ana' ka'dinto dhâddhi orèng sè tako' ka Allah, maka panjhennengngan èsebbhut napa? Shadiqun hamim. Ana' ka'dinto èsebbhut shadiqun hamim. Dhâddhi kanca kaangghuy orèng seppona sè ahli ibadah. Mon orèng seppona ahli ibadah, orèng sè tako' dâ' ka Allah, orèng sè ahli berjamaah, ngalaksana'aghi parènta-parèntana Allah, nyauwè dâ' ka larang-larangan Allah, ana' dhâddhi orèng sè soleh, solehah, maka ana' ka'dinto dhâddhi teman dekat. Kanca sè semma' bi' orèng seppona, artèna padâ-padâ salamet maso' dâ' ka sowarghâ. Nah, nèka sè èarebbhaghi kaulâ sareng panjhennengngan, mator moghâ padâ-padâ maso' sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè, mon molaè omor 7 taon sampè' 14 taon, sampè' bâlik, ana' ka'dinto ta' kennal dâ' ka Allah, ana' ka'dinto ta' ibadah dâ' ka Allah, ana' ka'dinto ta' tako' dâ' ka Allah, maka ana' sè ghellâ'ân roihana nèka, begitu menginjak umur 14 tahun, ana' ka'dinto èsebbhut napa? Aduwwun mubin. Dhâddhi moso sè nyata. Ghu-lagghu orèng towana sè ahli ibadah ka'dinto, sè tako' dâ' ka Allah ka'dinto, bâdâ sowarghâ. Ana'na aduwwun mubin, maso' dâ' ka naraka. Ana' ka'dinto nuntut, Pak. Bu, nuntut ana' nèka. Amator dâ' ka Allah, "Ya Allah, abdhina narèma èpamaso'aghi dâ' ka naraka ka'dinto. Karna lakar abdhina ta' ibâdâ dâ' ka Panjhennengngan. Lakar abdhina nèka ta' tako' dâ' ka Panjhennengngan. Tapè, ya Allah, kaulâ dâ' ènto nèka ghârâ-ghârâ bapa' bi' emma' nèka ta' makennal kaulâ dâ' Panjhennengngan. Kaulâ semma' bi' madrasah, semma' bi' pondhuk, semma' bi' kèyaè, tapè kaulâ ta' èpasakola dâ' madrasah. Kaulâ ta' èpamondhuk, ta' èajhâk ngajhi. Kaulâ nuntut, ya Allah, bapa' emma' sè bâdâ è sowarghâ, sèrèt dâ' naraka. Sèrèt, Pak. Dâremma. Aduwwun mubin. Marèngès apa bhunten? Marèngès, mangkana jhâ' sampè' kalabi ana'. Mon ana' ta' ghellem sakola, paksa dâremma carana. Moso' kalabi ana' kènè' sampèyan. Èngghi. Jhâ' sampè' kalabi ana'. Maka dâri ka'dinto, ana' ka'dinto merupakan suatu amanah. Titipan dâri ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala sè kodhu èjâgâ. Jhâ' sampè' kalèro kaulâ sareng panjhennengngan mendidik ana' ka'dinto. Makana, tèngalè ana' sampèyan nèka kanca'an bi' sèra. Mon ana' sampèyan akanca bi' na'-kana' sè bhâghus, orèng na'-kana' sè ahli ibadah, na'-kana' sè akhlakka bhâghus, na'-kana' sè ngabhâktè ka orèng towa duwâ', torot kanca'an bi' nèka. Tapè mon ana' sampèyan akanca'an bi' na'-kana' sè tambeng, sè bângal ka orèng towana, sè ta' toman ibadah, ta' toman ngajhi, soro jhâu. Jhâ' ma'-semma' dâjâ kakè, dong. Jhâ' ma'-semma' dâjâ kakè, Beng. Kanca sè dâ' iyâ sè nyabâbbhâghi bapa' bi' embu' maso' dâ' ka narakana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masalahnya, sapa dhâbuna Habib Salim bin Abdullah Asy-Syatiri, "Majalisul khair." Oke. Panggu apa? Majelis sè saè, ghi. "Majalisul khair taj'alukal khair walau anta minal asyrar." Sapa dhâbuna Habib Salim, majelis sè saè, akanca bi' orèng-orèng sè saè, ka'dinto bisa nyabâbbhâghi panjhennengngan ka'dinto dhâddhi orèng saè. Walaupun panjhennengngan nèka orèng sè rosak, orèng sè morsal. Nah, nèka lho. Mon ana'na sampèyan orèng bhâghus, na'-kana' sè ngabhâktè dâ' ka orèng towa duwâ'ân, na'-kana' sè ahli ibadah, tapè akanca bi' na'-kana' sè ta' tako' dâ' ka Allah, bhâkal tènolo' ana'na sampèyan. Na'udzubillah min. Wa majalisus syarr taj'aluka syarr walau anta minal akhyar. Oh, keren, keren. Èngghi, èngghi bhender. Majelis sè saè, ghi, majelis sè saè ka'dinto nyabâbbhâghi ana'na sampèyan, sampèyan nèka dhâddhi orèng saè, walaupun sampèyan nèka orèng jhubâ'. Tapè majelis sè jhubâ', majelis sè jhubâ', akanca'an bi' orèng-orèng sè jhubâ', ka'dinto bisa nyabâbbhâghi panjhennengngan ka'dinto dhâddhi orèng sè jhubâ', orèng sè rosak. Ana'na sampèyan akanca bi' na'-kana' sè rosak, ka'dinto bisa dhâddhiyâghi ana'na sampèyan rosak, walaupun ana'na sampèyan ka'dinto orèng sè saè, orèng sè ahli ibadah, sè ngabhâktè dâ' ka orèng towa duwâ'ân. Makana, tèngalè ana'na sampèyan nèka, akanca bi' sèra. Mon akanca bi' orèng bhâghus, torot. Tapè mon akanca bi' orèng-orèng sè jhubâ', soro ambuwâ. Nah, nèka mon terro salamet. Ana' ka'dinto mè' dhâddhi shadiqul hamim. Nah, nèka. Pon nèka bâdâ polè kèyaè sè dâteng, kaulâ ambuwâghi, yâ. Mon korang, taon polè. Èngghi. Moghâ-moghâ walaupun sakonè' dhâddhi èlmo sè manfaat, sè barokah, al-jalib fi sa'adah. Amin ya rabbal alamin. Saka'dinto manabi bâdâ korang lebbina, dan kaulâ nyo'on sapora. Wa akhiran, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.